üks põhjus, miks orgaanilist ainet ühes mullas on rohkem kui teises, on see, et liigniisked tingimused pärsivad tekkinud orgaanilise aine lagunemist ja mida märjem on muld, seda orgaanika rikkamaks ta on tavaliselt läbi aastatuhandete jooksul nagu tekkinud. Ja nüüd me jõuamegi järgmisena kahe järgmise mullamätta juurde, mis mõlemad on tekkinud pidevalt sellistes märgades tingimustes ja nüüd me olemegi jõudnud soomuldadeni. Ja siin ongi väga oluline, et kui sa hakkad õue ja välitingimustes kõigepealt seda mulda hindama, siis kõigepealt üritage aru saada, kas sul on tegu mineraalmullaga või sul on orgaanilise aine rikka turvasmuldadega, mis on tekkinud siis aastatuhandete jooksul soodes. Kuidas seda eristada? Kõige lihtsam võimalus ongi ikkagi seda mulda käe vahele võtta ja teda katsuda ja need mõlemad, need mullamättad on siis turvasmuldadelt. Aga siit on selgelt näha ka, et need turvasmullad võivad olla oma värvidelt ja omadustelt väga erinevad. Ja millega siin tegu on, et siin on tegu klassikalise sellise rabatingimustes tekkinud mullaga, kus on siis need turbasamblad peamiselt uue biomassi siis tootjad. Aga raba ehk kõrgsoo on väga toitainetena vaene. See juurdekasv on küll seal aeglane, aga need tingimused on ka tugevalt happelised ja toitumine leiab aset peamiselt ainult sademete veest ja need tingimused on küll juurdekasvuks aeglased, aga kõikidele lagundavatele organismidele on tingimused veelgi viletsamad. Ja see tähendab, et looduslikes rabatingimustes suurusjärk need hinnangud öeldakse, et 1 millimeeter aastas seda turbakihti rabades siis kasvab juurde. Ja rabades suurema osa orgaanilisest ainest moodustabki siis halvasti lagunenud turvas, kus me saame ka üsna sügavates kihtides, kui me läheme isegi siin 20 selles samas mättas 20-30 sentimeetri sügavuseni, me suuresti saame ära tunda need algset taimse materjali, millest ta siis tekkinud on. Nii, ja teine oluline sootüüp, mis on tavaliselt soode tekkimise algetapiks, on meil siis madalsood. Ja madalsood on meil põhjaveelise toitumisega, kus siis seda niiskust põhjustab maapinnale lähedane põhjavesi. Ja need turvasmullad on siis oluliselt toitainete rikkamad ja need toitainete rikkamad tingimused pakuvad siis ka kohapealsetele lagundajatele aktiivsemat võimalust ja siin meil tekib selline tume ja hästi lagunenud turvas ja kui me seda kätte võtame, siis me saame pigistada ja tekib meil nagu selline tume pasta. Kui sa kujutad ette, et ja oled kuulnud, et keegi kuskil mulla või turbaga endal näomaski teeb, et tinglikult selline turvas pakub sellist head võimalust. Nii et selle turba eristamiseks ongi need visuaalsed hinnangud kõige lihtsamad ehk selline klassikaline rabaturvas koosneb peamiselt nendest turbasammaldest ja nad on visuaalselt üsna hästi äratuntavad ja hästi lagunenud madalsooturba äratundmiseks sa peadki seda kätte võtma ja kui ta on piisavalt niiske, siis sa saadki teda pigistada ja tunned, et ta on selline hästi tugevasti sul käsi ära määriv selline nagu tume ja must pasta. Ja kui me enne rääkisime,
ehk mineraalmuldades orgaanilise süsiniku sisaldus on meil seal vahemikus enamasti 2–5%, natukene niiskemastes tingimustes võib ta olla seal vahemikus 5–10%, siis nendes soomuldades, nii selles madalsoomullas kui ka rabamullas, selle orgaanilise süsiniku sisaldus on enamasti üle 15% ja võib küündida seal 40%-ni välja. Ja kus see tuleb, ehk jällegi selle orgaanika tekitaja taim ja enamike taimede koostises süsiniku sisaldus on vahemikus kuskil 45–50%, sõltuvalt siis taimeliigist.